Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia ruac mi bumbum rɛy wec kä South Sudan mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba thiaŋ, bia jɛ liŋ. Ɛn tha̱a̱nyɛ dan ca tha̱a̱ny kɛ jɛ ca lat ɣöö tëëkɛ kum ca dee lat thiaŋ, kiɛ ca kuäär ɛn kɛp South Sudan ca jɛ dee woc thiaŋ. Ɛn mɔ banɛ jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ, ca jɛ lat bä Ramadan ɛn la lɛri kumɛ dee ni South Sudan SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force ni Lurey Kɔŋ, cɛ lat ɣöö mɛn cia liŋ i̱ ɛ kac, banɛ jɛ liŋ kɛɛl bä, kä ci kuäär polis ni mɛn kɛ polis ni rɛy wec kä South Sudan bä, ni Major General Daniel Justin bä cɛ ruac bä kɛ jɛn kui̱ kɛn mɔ bä banɛ kɛ liŋ kɛn diaal. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛn iti kɔ̱kiɛn kɛ nhiam, kä nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kiɛ bi nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuɔ̱th nɛy tin kɔ̱kiɛn. Banɛ cu rɛy lɛr mi dan ɣöö kɔn thi̱n ɛn tha̱a̱ny ca tha̱a̱ny kɛ jɛ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ ca lat ɣöö ca ku dee lat rɛy wec kä Juba thiaŋ mi luni ɣöö ca kuäär ni Salva Kiir dee kap piny kä ca lat ɣöö ɛ kac ɛn riɛt ɛmɔ. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ kä social media. Mi ji̱ ram ji̱ dit go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛn itin kɔ̱kiɛn. Ban cu rɛy lɛrä. Ca lat ɣöö cɛ tem mi ci dee tuɔɔk thiaŋ rɛy wec kä Juba, kɛ cäŋ kä 10 kä pay 11, ruɔ̱n 2023. Ca lat ɣöö ca kuäär ni Salva Kiir Mayardit dee woc wi̱i̱ kɔam kɛ buɔ̱m. Ca lat ɣöö Salva Kiir tëëkɛ run ti 72, ɛ la run dääpädɛ rɛy wec kä South Sudan, ni mëë kuacɛ dap. Ci Ramadan ɛn la lääri South Sudan kiɛ dec ni South Sudan mi la lääri ka lat, ni General, kiɛ Ramadan la lääri a lat, ni Lurey Kɔŋ cɛ jɛ lat ɣöö nɛnɛ. Thiaŋ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ, ca lat ɣöö ca dec ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ la̱th lät rɛy wec kä Juba. Banɛ jɛ kulɛ liŋ ɛn ɣöö ɛŋu mi la̱th kɛ kɛ lät kɛn dec tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Ci naath ti ŋuan jɛ guic ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö ca ga̱a̱ŋ kiɛ ji̱ security ti ŋuan ca kɛ la̱th lät thiaŋ kɛ wäär. Ɛn nɔmɔ cɛ tekɛ nɛy ti la ji̱ tɛɛr ti ciɛ wee käp ɛ jiäk ɛn ɣöö ca kuäär ni Salva Kiir Mayardit ca jɛ woc wi̱i̱ kɔam kiɛ tëëkɛ mi jiäk mi ci tuɔɔk kam dec ni, kiɛ ca kuäär ca jɛ woc. Kä nath in kɔn ca jɛ naŋ kä social media ca jɛ lat Lurey Kɔŋ ɛn ɣöö ɛn lɛr cia liŋ ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Mi tëë mi ci rɔɔdɛ la̱r dee nɛ ŋa̱c kä dee nɛ la̱r nɛ diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ci ram mi la lär dec ni ni Ramadan te rɛy wec kä Juba, kiɛ mɛn kɛp South Sudan People Defense Force kɛɛliw rɛy wec kä South Sudan, ni General Lurey Kɔŋ cɛ jɛ lat ɣöö mɛn cia liŋ i̱ ca kumɛ dee gɛr i̱ ɛ kac. Jɛn in thok ɛmɔ in thok in cia liŋ naŋ naath tin ci jɛ go̱r nɔ dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Ɛn thok ɛ dan cia liŋ cɛ lat ɣöö ci thuɔ̱k. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn cakɛ dec ni kiɛ jakɛ dec ni thiaŋ rɛy wec kä Juba. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan la̱thkɛ kɛ lät kɛ jɛ rɛy wec kä Juba thiaŋ kɛ kui̱ kä ɣöö ba naath tin kɔn tin nyuɔn kɛ naath, kui̱ kä ɣöö ba kɛ kɛp. Ce̱tkɛ naath tin kɔn tin cam kɛ wal kiɛ drugs, naath tin math kɛ taap ti di̱t tin ca go̱r rɛy wec kä South Sudan, kɛ naath tin kɔn tin math kɛ kuaŋ ti la dueer la kɛn ka lät kɛ wäär, kɛn naath tin kɔn ti la cuäär. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan la̱th kɛ ji̱ security la̱t kɛ kɛ lät thiaŋ ca cu gui̱ny ɣöö mi ci security mi cɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ nɛ rɛy wec ɛ ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kiɛ ca ku ca jɛ la̱t. Ci ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba kam dec ni kiɛ kua̱r nɔmɔ, nanɛ cua jɛ car nɔ yɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ South Sudan. Ɛn mɛn cia liŋ ca jɛ lat ɣöö ɛ kac. Ci nɛy rep ni dec ni, kiɛ ca dec mi di̱i̱t ca jɛ rep lar General Lurey Kɔŋ. Ɛn ɣöö ba ji̱ dui̱i̱r diaal ba kɛ käp kɛ jɛn weekend ɛmɛ kiɛ kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱r ɣöö ti mi mɔ Saturday kɛnɛ Sunday ba nɛy nath in kɔn la̱t kɛ ti jiäk rɛy wec kä Juba ba kɛ käp kɛ go̱r kɛ mal. Ɛn Juba tëëkɛ ta̱a̱ ɛn tëëkɛ jɛn wen thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr ca jɛ lat ɛ kuäär ni Lurey Kɔŋ ɛn la lɛri South Sudan People Defense Force lat kiɛ lɛri dec ni diaal. Ci ca ji̱ nyɔk la̱t bä ramdan la kuäär polis ni min di̱i̱t ni Major General Daniel Justin, naath tin te rɛy wec kä Juba cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö cuarɛ dual. Ɛn min cia liŋ ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ kum ci tuɔɔk kiɛ tëëkɛ kuäär mi ca woc cɛ lat ɣöö ɛ kac. Thilɛ ko̱r mi ci dee tuɔɔk kä thilɛ riɛk mi ci kɔn tuɔɔk ɛn min cia liŋ kä social media ɛn ɣöö ca kuut dee la̱t. Kiɛ ca kuäär ni Salva Kiir Mayardit ca jɛ dee woc rɛy kumɛ kä ɛ kac. Thilɛ kum ba min la̱r rɛy wec kä South Sudan bi na teni kä ɣöö ɛn mal ëë ca lat ba la lät, ni kɛ ruɔ̱n 2013 ba jɛ yi̱k la̱t kä bɛ tuɔɔk ɛnɔ. Ɛn tämɛ min cia liŋ kɛ naath tin kɔn tin go̱r jɛn ɣöö dee Juba, dee te rɛy riɛkä kiɛ dee naath dee kɛ diɛɛr. Thilɛ kuäär mi ca woc kiɛ thilɛ kum mi ca la̱t. Naath tin kɔn la ji̱ security kä ɛ kɛn ca la̱th lät ɔ gua̱thni diaal kä checkpoint gua̱thni tin kɔn tin te thɔr biɛl thi̱n kiɛ la thɔr biɛl a jäl thi̱n kiɛ gua̱thni tin kɔn tin te ji̱ riŋ tin kɔn la̱t kɛ rik tekɛ thi̱n. Cɛ lat ni ɣöö kɔn ɛ lät ɛn tämɛ, mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk dee jɛ lar naath diaal rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ji̱ security kä ɛ kɛn wä rɛy la̱tdiɛn ɔ thia̱a̱ŋ kɛ wäär kɛ ɣöö bikɛ naath tin nyuɔ̱n kɛ naath kɛp thilɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ cia liŋ kɛ jɛn ɣöö ca naath tin la kiɛ ca Salva Kiir ca jɛ woc nɔmɔ ɛ kac. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan cɛ lat kɛ jɛ jɛn ɛ kac thilɛ mi cuɔrɛ la̱a̱t, cuarɛ dual kiɛ cuarɛ jɛ guic ɔ dɔ̱ŋ tëëk mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t ti diaal, cakɛ la lät kɛ kui̱ malkä. Thilɛ mi bi rɔɔdɛ loc rɛy wec kä South Sudan mi la ko̱r, kä thilɛ mi cualɛ ku. Yɛn nɛy diaal kɔn cia ruaacni ti̱ti̱ cia kɛ liŋ kä social media ni ɣöö ca ku ca jɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan ɛn nɔmɔ ɛ kac. Thilɛ ku mi ca la̱t. Nath in kɔn ti la̱t kɛ ruaacni tɔ̱tɔ̱ tëë kum ca la̱t min la̱t kɛnɛ ca jɛ la̱t ɛ General Lurey Kɔŋ ni nɔmɔ ɛ kac thilɛ mi jiäk mi cɔɔd la̱t in wi̱ni. Nɛmɛ jɛ ɛn da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan nath ti ŋuan tekɛ cuŋkä. Ce̱tkɛ mi cia wä kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca la̱t kɛ jɛ ca la̱t do̱ cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk la thuɔ̱k. Tëëkɛ nath ti ŋuan kä Western world kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ti thiec ɣöö South Sudan cɛ baak di kiɛ cɛ tëëdi. Kɛ ɣöö ca security mi di̱i̱t ca jɛ la lät thia̱a̱ŋ ca gui̱ny ɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kiɛ tëëkɛ kum mi ca la̱t. Ɛn nɔmɔ cɛ bi min tuɔɔk kä South Sudan kɛ ɣöö South Sudan cɛ go̱r ɣöö jɛn bɛ wä rɛy malä kɛ jɛ ruɔ̱n 2014 ɛmɛ. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuani kɔ̱kiɛn Salva Kiir Mayardit thil ram wocɛ. Wänɛ na gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn ba guiy ba yuɔth thi̱n ɛ jɛn duɔɔp da̱a̱n in ca lat kɛ jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuani kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr mi bɛ kulɛ cop thi̱n. Nath ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ diɛɛr kɛ mi naan tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Duŋdɛ ɣöö thilɛ mi la rik rɛy wec kä Juba kä thil kum mi ca la̱t kä thil mi ci rɔ la̱t. Duŋni ɣöö ca dee ca jɛ rep cɛ kɛ min ca liŋ kä ɣöö tɔ ba nath in kɔn tin la drug dealers kiɛ ti la̱t kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot rɛy wec kä South Sudan kiɛ tin pen kɛ mal rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö ba kɛ luek, kiɛ ba guäth kɔn ti kɛ thi̱n ba kɛ gak. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuani kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.